Kaching District ki Pallel-Dagi Technopol Constituency ki Aimol amadi Aimol Tampak chatpagi lambi semnaba haiduna sel lauthokraga semba hautre. September tha fawbuda semdrabadi Kongjang kaya changsilagani haina Aimol Road Management Committee ke Chairman Sialao Boni Aimol na lauthorokli. Committee sina paumi kangbu amaga lambi sigi fibam yang sillaba matung Boni na fongdorapagi matung ina Pallel Kaithel-dagi lakhiba lambi asi Aimol furup khaktanatana Furup ataygisu yamna maru oiba lambini. Lambi asi laingakna sembirakhtaba henmanbadagi mamang chahida khunjasingna sel khainaraga semkhibane. Adubu lambi asi nongju thada ishing thumduna laikhom lainang atay matamdana uful amadi komjaw kayana chathok chasinda khudong chadaba kaya piduna chathok chasin yade hairi. Amoromda committee sina thigatlubada molnoi area amadi Pallel-Aimol Road tagi Aimol Tampak ki lambi si semle haiduna lupa lak marifu henbagi lambi sembagi project tagi chada humfurongi senfam Public Works Department tagi lauthok lamba thengnare hairi. Loinana Chief Minister amadi mari leinaba department na midyang changduna lakliba September tha si fawbuda lambi si sembiyo haina taksilakli. Koi lambi se yam kumsang chang banate adubu government na nuksibi duna kitang quality laina shubi na ba haiduna paisa ju koina khangbuda exact sini haibdi ngamdre adubu 80 to 90 lakhs manung do oiramgani aduda 60% paisa lokthok pai bje koin average koina khotpa matam da 40 to 50 lakhs simuk se lokthok pirame adubu koi gi aimol lambi da thaba mapau sudre 2024 da kaithok kraba paisa ne adu yaraga budi koi gi leiriba hojik sarkar puriba koi gi CMC na tawraga koi gi PWD की लेरीबा डिपार्टमेंट सिंगना याम थुना अथुबदा सिगी थबक से पाइखत पिनबा निंगसिंगजरी।